Tuni hun ah Friday night show nei kit thei ding ah hun pha, phat pha ei petu Pa Pathian chu a masa'n lopina i vak pia. Hun masa gual ah khan tu hun ah hin le kipâk um tak in Friday night show ti haw vel hi bangma buaina umlo in i chia zom zel thei u. Tuni hun ah hin guest ei la panpiak nungâk Sharon Ngaibiakting, ama tawh holimna tawh la ngaithâkna ti haw la nei ding i hi ua. Ama hi hoi tak ah hung kuan, a nupa ahilo leh u leh nau bangzat nei a hem tite hi mipite thiltute'n i het nuam ngei ding uh ginchat a um a. Hiziak ah chun nangma'n hoi tak ah pat la hi em, la min bang ahi em, ahilo leh unau bangzat la hi em ti ei va genpiak le chun. A masa'n Vahui TV entute zosia chibai ka hung bawl a. Dan ah gen ta gual in ka min ahile Ngaibiakting ahi, ka lawi khenkhatte'n Sharon in le hung ko sek u. Ka nu min ahile Chinkhanniam ahi, ka pa min ahile Haulalsiam, Pengzang ah kipat ka hiu a, unau pali ka hiu, pawsal pakhat leh numei pathum. Cheng chu. Kipâk um a, Pengzang ah pat tuni hun ah la hun man tam tak Vahui TVte la hung pia, kei un le ka kipâk tak zet ui ti hi ka va gen thei hintin. Chun a himhim ah tuni hin la bangzat vel sa dingin la hung kiging e? La panga hung sa ding kei tuni hi. Kipâk um a, la panga. La la sakte haw hi a hoi thei ma ma a. Chun thiltute'n le la hi i ngâk la pen ahi sek a, hinle live dang ahilo leh show dang i et ahileh la khat hung sa hen lang ti kha mipite'n a la kingâk la ma ma sek ahi maw. Hiziak ah chun mipi lamte a pat ah la hi khat hi ngaithâkna ti a la ngâk la ding ahi ziak un la khat hi a la sai tin ti mai tin. La masa dingin bang la kisa le la ti em, kua'n a phuak ti lei va genpiak thei diam? Ka la masa dingin Haksatna Tincheng ti la kha hung sa ding ka hi, Pastor Ngamlalchoi in a phuak ei. Haksatna Tincheng ti chu Sharon a pat in ngaithâkna a la nei hitiu. Haksatna tincheng in ei bawm hi Lalpa, suan ding le bel ding him neilo in, nisin in a thak in ei hun tuam Lalpa, bangti ding ka hi em? Khenkhat in kângtalai a suang ua, khenkhat in sakolte a suang ua, kei un vang ka Lalpa, ka Pathian Jehova min chu suang zaw ta'ng ka. Lalpa lo a thil dang gingtute haw chu a lungngainau chu khawk diak in a, a tawpna ding ka le hagialna ahi, zia chu kumtuang thina. Khenkhat in kângtalai a suang ua, khenkhat in sakolte a suang ua, kei un vang ka Lalpa, ka Pathian Jehova min chu suang zaw ta'ng ka. Gingtute'n haksatna i tuak lai inle, i haksa thawk ding a phal ahi. A cha doi ginatna a la hi. Khenkhat in kângtalai a suang ua, khenkhat in sakolte a suang ua, kei un vang ka Lalpa, ka Pathian Jehova min chu suang zaw ta'ng ka. Gingtute'n haksatna i tuak lai inle, i haksa thawk ding a phal ahi. A cha dui lai a hepi ma ma i hi, ti hiatna a la hi. Khenkhat in kângtalai a suang ua, khenkhat in sakolte a suang ua, kei un vang ka Lalpa, ka Pathian Jehova min chu suang zaw ta'ng ka. Kipâk a um a, ngaithâk a nuam a, lungdam a um tak zet a. Biak, nang hi la la sak dan hi bangti he, la du tui khop mai a, ngainuam um khop mai a. Chun live haw vel la sakna haw le ka la hetna, ka la panna ti mai tin, concert ti vel, gospel concert haw vel la sakna haw vel le ka la ngaitha, ngaithâk a nuam ma ma in ka he. Chun nang hi la neu a pat a hin la hi bang gual in la hung kizil em ti chu, bang vak ti gen ding ahi, school, music school ti vel ah la haw hi la la zil kha e? Music school ti haw vel chu ka zil kha pua hile le, la ka hung sak patna chu kei le la sa pan ding ah chun naicha ka hi, class 12 ka zaw vel haw kipat khan hung kipan bep ka hi, hile le neu lai ah chu khanglaite'n competition vel local a a bawl phat leh solo competition ti vel maw, hi phat leh biakin a khan ti khan awl awl in a hung kipan a. Chuleh mi lak ah ka hung sakdawna hi ahileh chu, keu youth coordinator, tu ahi chu youth coordinator chu hi talo maw. Hile le kei hung sak patna, mi lak ah ka hung sak patna chu ahileh Pastor Lamneipau, aman hapin mi lak lak ah biakin chung chung ah vel haw'n i la sa dingin a hung ko sek a maw. Zia chun hung sa pan a, zaw leh a zil chu ka pu Sâng le a um a. Chuleh ei tawsawttu tamtak mai a um a, Pastor Khamlemlal te lawi, Reverend Ezer te lawi, chuleh ei nam mi chu hilo hile le, U Ramthang maw, Ramthang, amau haw lawi in doisakna lian tak mai ei nei u. Zia kipat ah chu la ti hi awl cha cha hung sa tau maw. A zaw leh ka va gen be nup kit chu, mi ei lungsiattu tamtak a um a, album haw vel haw le mi ei lungsiattute jal in a kibawl a maw, en sek i le seng lo in. Zia ti gual ah chu awl cha cha hung kipan to to, tu tiang ahi la, ti gual hi hung kitung zo, amau haw jal a chu i ti diam, hi bep. Kei. Ahi chu, zia gual a hin la sakna haw vel a hin, la neu a pat ah la hung thiam dingin ka la taksang a. Ka gel a chun, la hi gospel la tilo hin love song haw vel la la sa kha him him e? Love song chu sa kha lo hile le, lunghel sek tho ma. In vel ah chu sa sek tho awl cha cha. Ahi chu mihem khat hina chu lunghel châng um ti deu dan a maw. Ahileh, love song hi min a sa ding ah ti haw vel a hin a hung zawl kha te, hung sponsor ka ti haw vel a hin. Gospel a sâng ah chu love song chu maw, offer hoi a hoi thei. Hile le ka nu leh ka pa'n le hung phal puai, phal lo tampi tak um a. Chuleh ei hung kidopkângna himhim kha le Pathian thu ah, Pathian la ahi ziak khan maw, kei le love song chu sa lo phot tu chan ahi ma. Kipâk a um a. Hi kha nu leh pa'n ei doisakna kha, zia kha zui dik kha le kul leh mamaw ma ma hi. Chun nang la la, nang la kizik ti haw vel a um kha e? Um kha lo. Um kha lo maw. Hi kha mi hung piak ti haw vel hi la la sak sek ahi chu maw. Ahileh, nang la sa khat hina a hin maw, Pathian la sa khat la hi, chun kua hem khat in, kei ka hem a lo leh kua hem khat ti ti mai ti example a maw. Zia na khan zia la hi, Biak zia la hi ei sak piak ti ti a, la hung pi ta bang leng, zia na khan nang hina in a la thu kha le en masa diam ahilo vai leh a kai ti haw vel hi la en, doi chuam têl ding, la têl sek em? Ka gen dan chu le thei. Min zia la hi ei sak piak in hung ti ta hen lang hile maw, zia kha nang khan la la sak ding pen kha a thu ti hi en di le he ka ti maw. Hai zia na khan sak nuam, zia la thu hi ka sa nuam deu puai ahilo vai leh, zia gual hi ti deu leh ti hin la ten hi la la nei sek e? Pakhat chu a lam kha, kei sak ding ah kilawm ka sak lo a maw. Khat chu ka nol um a, hile le ka nol khil in le ka kingai dik pua maw. Nol kha tho in ka kihe, kei sak ding dawl ah khan kilawm ka sak lo zi khan zi kha ka la nol a, hile le a dang chu a thu kha, ei chu a tângpi ah Pathian la kisa hi tak leh, Pathian la haw, Pathian panglona haw vel kha chu kisa bêk bêk lo intin, tu a pen chu hileh a nal bêk pua maw, a nal bêk pua ti mai hitin, kilawm, kei a ding ah kilawm ka sak lo zi khan a kilawm le tampi tak um in a ka ti chu, a hoilo chu hilo hile le, a kai haw le chu hoi ma ma, a la thu le chu hoi ma ma hile le, ei sak ding ah kilawm lo ma, i ziak a chu kilawm lo ka sak zi kha ka la nol pakhat chau chau. La sa khat hina khan, ei sak ding ahi ziak a khan, bangti di he, eima doi dan ti kha le a hung poimaw sek a maw. Ahileh nang program haw vel ah, min a hung kona haw hin, la hung chia patna hi bangti kum haw vel ah pat in program haw la va zindok sek em, ti haw la va gen thei di? A kum chet chu gen thei pua'ng ka tin, hile la kisak pat pat ahi kipat a chu maw, ei keu khu haw vel ah chun a thu chu mei tai maw, ei khu haw vel chu. Hile le mun dang haw vel ah chu vak gen zing ding ah chu kihe puai. A kum chu maw, hile la hung kisak pat til til zaw chu min hung het ahileh mi hapi kiminthang kit a le, a hung he sun sun tin maw, hung ko sek aw ti le. Ahileh, min a hung kona haw vel ah hin nangma'n rate ti le hen min, amdan chu numei hina ah chun kin khat i pawt ahileh makeup ahilo ahileh van ti haw vel tampi ngai sek ahi chu maw. Ahileh Pathian la sa hina khan min function haw vel a hung ko ahi chu maw. Zia phat kha leh nangma'n a hung kotute kha rate la siam em ahilo ahileh nangma'n la chia min kipâkman ah, nangma thingpi dawnna ding ahilo ahileh maw ti haw vel ah a hung piak ah khan lungawi ah la la sek em ahilo ahileh nangma'n rate la kisiam him him em le va gen piak thei di? Rate chu siam lo. Hile le tu ah makeup man di ti vel, makeup haw hile ka ngaisâng bêk bêk pua. I nei dan dan ah chu kichi sek tho intin, amau'n hung pui kau ti leh chu hung pui, hung pui pulo di ti leh chu ei ngen chang ah kichi tho maw. Ti gual a rate ti haw vel chu le ka siam puai. Ahi chu kipâk a um a. La sate hi keima ngaidan in le, speakerte ahilo ahileh hiti missionary ti haw gual ah hin rank khat in ka koi a. Nanghaw leh la mawpuakna lian ma ma ahi maw. Chun, Pathian nasêm tu khat la hi ua. Zia khan rate ti haw vak siam zing kha le chu a hoilona tiang leh um a, ahinla mihem hina chun eima daily needs maw bang them haw vak chawkna ding ah khan chu hung mamaw le hi zel ah, khawvel chu bang gual ah ka kiphal i bang gual ah ti le hen le sum leh pai bei a hung hi theilona tiang leh um ziak ah khan ka vak dot ahi. Zia khan, chun, kipâk a um a, holimpi le la nuam tho a. Chun, ahinla sawtpi holim le le, la lam le la ngâk la tampi um ding ahi ziakin la lam in le vak lût kit hitin, la la a panina ding ah hin bang la kua'n a phuak ti kisa le la ti e? Jesu Khrist hepina pat kua'n ei khen zo diam ti la hi maw. Mister Khanmang in a phuak e. Ahileh Jesu Khrist hepina pat kua'n ei khen zo diam ti chu, tu'hin Saron a pat in ngaithâkna la nei kit tai tiu le. Hepina thil bangkim hi thei chu, a mamaw pen i gam ahin, hepina pat kua'n ei khen zo diam? Haksatna'n a hem lungdonna, ngawnchang in a hem kial in, gentheina'n a hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Hepina hi tamtak a um a, a lopi pen Lalpa ei hepina. Hepina thilhithei zia chu, mi lungtak pen le ahi nem thei. Jesu Khrist hepina pat kua'n ei khen zo diam? Haksatna'n a hem lungdonna, ngawnchang in a hem kial in, gentheina'n a hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Sungkhat chamna siamtu hepina, kochuam haw lak in le a poimaw. Gam leh nam kihepina pung hen, unau kihepina pung zel hen. Jesu Khrist hepina pat kua'n ei khen zo diam? Haksatna'n a hem lungdonna, ngawnchang in a hem kial in, gentheina'n a hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Jesu Khrist hepina pat kua'n ei khen zo diam? Haksatna'n a hem lungdonna, ngawnchang in a hem kial in, gentheina'n a hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Nang hi mi bangzat hem ten le a la he nuam ding uh, ken le ka he nuam a, ken le he nailo ka hi ziak a chun, tu hin bang na la sêm e? Tu hi chu teacher a sêm. Aw, hoi tak school? Living Water High School a. Aw, Churachandpur sung maw? Churachandpur sung. Churachandpur sung ti chu, Churachandpur sung ti ma de chu. Aw, ahileh teacher sêm zing la hi, chun la sak haw tawh la kop zel a. Ahileh, sepna khat nei la hi maw? Zia na a hin min la sa ding haw vel ah a hung ko phat uh hileh school lam le chia lo mamaw zel, ti haw vel hun cheng ah program a tam ahileh leave lâk lâk zing kha le a nop lona tiang leh um tho ding maw? Zia hi bang gual in la ki adjust sek e nangma, hi la hun mat dante haw hi, min program a hung ba khat ahileh la gen hai haw a tam zaw sek ahilo ahileh, program hi a hung kigen chan hi la la tho sek e? Sawtini haw ahi khâk ahileh chu la sek tho maw. Hileh le a tângpi ah chu, min le ei hethiam uh hi ding ka gingcha. School kai ni haw vel ah chu a tam lawm lawm pua hileh le a um sun sunte chule, a program zil ah khan i chanaute ngoi ngoi ahilo ahileh a hung gen dan un le zil intin maw, a poimaw dan zil ah khan. A tilo leh chu i sepna kha, i nêkhawlna hi maw, priority kha school lam kha kipe ma ma zing ahi. Amau le hung hethiam sek tho u. Ei ko ute, na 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 chun i sawti hun haw le ei ngâk piak sak u maw. Ei ngâk lo a um ahile le chu, ei chial dan zil a khan, a poimaw dan zil a kha, ki adjust zel. Ahileh, la sepna la vak ngaisan dan leh min, program haw vel a hung chial ahileh la thul lo dan haw la vak gen a maw. Kipâk um a. Ahinla, tu nau umna lak khu Pengzang la ti ta, Pengzang ahi chu maw. Zia tak gam vel a khun, ti mai le hen Pengzang khua kim vel a khun, a tângpi bang na haw vel hi la sêm tho sek u e? Thingtâng na ti le hen, hiti phai gam chên gual a chêng la hi vem a lo ahileh, thingtâng na ti haw leh um tho e la chênna lak u khu? Keu lam ah chu, keu khu na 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 chu thingtâng na kanglo ti haw vel le um bêk ta pua maw. A tângpi chu lo, phai lei maw. Phai lei. Phai lo haw vel ah la kuan thei a leh, na la sêm thei a? Sêm thei. Nungâk fel tak mai hi tangvalte haw khan. Tuilo haw, phai lei haw vel le na le sêm thei, la le sa thiam, zia ban ah chun teacher le hi kit maw. Zia kha tangval bangzat em i khutpite haw le i la dop ding uh kha le gincha dam a. Zia kha nungâk fel tak ahi, mi nungâk man tam ahi. Chun kipâk a um a, hiti nasepna haw, thatda, zia ka sêm nuam pua e ti haw hi nei dingin ka hung mu pua. Zia hi nangma quality khat ahi tho a. Chun, la lam a hin vak lût kit ta le hen maw. Program haw vel a la chiana a hin, a la zin tuntute ti mai ti, organising committee tite haw vel in, a la welcome dan u maw, a hung zin tun dan u hospitality ti haw vel la lung kim tak in, ka lung a kim zet i ti la gel a um em ahilo vai leh, zia ka chiana khan ka lung a kim deu pua hi ti deu le ti haw, la program chiana vel in la nei kha e? A um kha sam puai ti gual chu maw. Ka lungkim vek nai. La hi dan a khan la video album haw vel, official video haw vel la la bawl haw la gen a khan so, MP3 haw tawh la himhim nang la la sak hi bangzat vel haw ahi ta diam? La va gen thei diam? 24 vel hi mai thei. A zat chet chu ka he pui hile 24 vel chu maw. Hi na. Ahileh maban ah project ti deu dan video ti haw vel, project ti haw vel la nei kha em maban a hin? Tu phalbi sung ahi chu official video pani vel bawl ka sawm a maw. Hilele tu ta di chu bawl nai lo. Bawl chu sawm. Hoi tak a la hung bawldok ding kinep a um a. Ahileh la la sak ti haw vel hi a hing thei ma ma in ka he. Ken le ka la ngai nuam tho a, ka la ngai zing sek a. Chun la hi, la ngui leh la vak rock deu ti haw lam hi maw. Zia hi nang in hoi lam bang gual hi sak nop la se? A ngui sak nop ka sai, a ngui hilele a ki nim lo di maw. A ki nimte chu sak hak ka sa zaw. Ahileh nang hi, la late haw hile la ngui tho chu ahi. Chun gospel la hi chu ti rock talu haw hile, hoi bangti di he. Ahi ti a ngui lam haw zawk hi eima society sung ah chun a chia zaw gual in le ka he. Chun la la sakte haw hile hing thei a. Chun nang le maban sawm zel la tin. Chun la hi a hak a ti le hen, la sa hina khat ahin maw. Nungâk hi bangti ding hem, gospel la sa khat hina ahin kiven le a poimaw ma ma a, mite ei gensiat ding ti haw vel le um thei ahi. Zia na hin numei hin dan ahin gospel la sa khat hina ahin nang hin bang gual a hinkhua hi kimang leh ti hi la ngaidan a um sek e le va genpiak thei di aw. Numei khat hina, gospel la sa hileh zia gual a um ding ahi ti haw vel hi ngaidan la la nei kha sek e? Mi hin dan chu i va gen zing thei pua maw. Ei tawh Pathian kikâl a felna kei leh mi chun utut gen le le khawk puai ka ti nuam a ken chu maw. A zaw leh mi thugen haw vel va lâk tâk lo di le i pha ka sa pua. Ei i hin dan dan a kha i tuak zosia kha min tuak lo ahi tak leh maw, ei khan bang gual haksatna kituak ah ti haw kha amau he sese lo ahi tak u leh, ei kha chu gen di tampi nei nau maw, ei hinkhua nangawn a le midang le chu en le kinei sek tho. Hilele zaw kha chu va buaipi tâk lo ding le ka gingcha pua. Pathian la sam hi hile chun, mi thugen haw le va lâk bêk bêk le hi pum in thiam ei san, khenkhat in thiam ei san tin, khenkhat in thiam ei sa pua'n tin, khenkhat in ei pâkchan tin, khenkhat in ei pâkcha lo ding maw. Hile le ei tawh Pathian kikâl kha a fel nak leh, mi thugen um chan ti haw vel thil bang hem a kilawm lo chu um tho na, hile le a tângpi a i et ding ah chu, ama tawh Pathian kikâl a kituak nak leh ti khan maw, i mit a le kimu thei tho intin tin ka gingchâk. La lam in a la lût kit hitin, tu'hin la la pathumna dingin bang la kua'n a phuak ti haw, ei vak gen piak thei di, ei vak gen piak thei di. Pu Ngaithang in a siam, Lalpa ka hun ngai hi ti la kha maw, a pathumna ding ah hung sa ding ke. Lalpa ka hun ngai hi ti chu Sharon a pat in ngaithâkna la nei kit hitiu le. Aw Lalpa ka hung ngai hi, ei nusia ngai ngai kin, zia gamdai lampi a la khut in ei tu. Ka hat lai ni hung bei in, chau in ngui ziang maleng, la hepina ban la khut in ei kai in. Aw Lalpa, la hepina sakmil hoi kei ka thamuanna pen ahi e. La mi za um lam tapo in nangma ah thamuanna chang hen. La hepina thanuai a ka thancholna a mu, ka damna ding hinna tui a luang dial dial. Aw Lalpa ka hung ngai hi, ei nusia ngai ngai kin, zia gamdai lampi a la khut in ei tu. Ka hat lai ni hung bei in, chau in ngui ziang maleng, la hepina ban la khut in ei kai in. Zia damlai sum ni tum kuan len kawl a kei, aw Lalpa nang lo in bangti sakmil tai siu siau in zia mun a nau bang ka nui thei ding. Nang in lei umpi le, thina lim guam a le, limna la sâng ding gâl khat lam ka ing ka. Aw Lalpa, la hepina sakmil hoi kei ka thamuanna pen ahi e. La mi za um lam tapo in nangma ah thamuanna chang hen. La hepina thanuai a ka thancholna a mu, ka damna ding hinna tui a luang dial dial. Ka damna ding hinna tui a luang dial dial. La ngainop um tak mai, Sharon a pat in i la ngaitha kit tau a. Entute zosia le thanuam ngei dingin ka taksang a. Tu'hin holimna le hung châl to zel i tin. Nungâk Sharon, nang hi la sa a hin hoi tak tak gam in la chia kha tai, outside Manipur ahilo ahileh, a mun gamla pen ah la chia khâkna haw la vak gen thei diam? Assam chau. Aw, ahileh ei Manipur sung ah hin mun gamla tak tak a um a. Moreh, Ukhrul ahilo ahileh Jiri ti haw vel haw hi la sa la la chia kha te. Jiribam tawh Moreh haw chu ka chia maw. Khat la gen chu Ukhrul. Ukhrul le chu chia kha lo. Senapati haw vel le chia kha lo. Ei thingtâng mi i pau thawte lak ah chun chu chia dan le hi maw. La sa la chiana haw vel ah hin stage ah performance la piak lai a nervous la neina, la hetmil theilo zia tak ah khan ka hi ti flop i ahilo vai zia tak khan nuam ka sa e ti haw vel la vak gen thei di um di aw. Mi a tam leh ka nervous ngai pua. Mi a tawm leh ka nervous sek a. Hile, hi tak kha ka ha nervous hen tak kha ka bangmacha ka ti pui ti ding ah chu chu ka he dik pui. Mi a tam chan nuamsa lai chu la maw le. Ahileh live a la sak tawh studio vel ah la la sak haw phat hileh bang hoi zaw hi nuam la sa zaw e leh? Live a nuamsa. Holimna le nuam a. Chun la lam in le la lut kit i tin, mipite haw'n le la i ngâk la ma ma ding ahi ziak un, tu'hin la khat ngaithâkna a la nei kit i tin un, bang la, kua'n a siam, kua'n ti kha ei va genpiak inla bang la. Ka Thamuang Tai ti la hi maw, Reverend S. Khambung in a siam. Tu ka hung sak ding hi. Ka Thamuang Tai ti la maw. Sharon a pat in Ka Thamuang Tai ti la chu la ngaitha kit i tiu le. Kumtuang mun ding thil in ka lungngai a, kumtuang thina ka chan mai ding. Lau leh beidong a ka um lai in, kumtuang hinna Khrista ka mu ta. Kipâk um a, la hoi tak mai la hung sa. Zia la chu ka ngai phat leh kei le ka lung hel sek a. Pa Khambuang ahi, chuleh Pa Sânglun ahi, chuleh ka pi Kimboi. Amau cheng masang ah ei i la neu lai a pat ah amau kha lawi khat a la hi hi va. Tu chan a hinle a kipawl thei ma mau amau cheng kha. Zia gual hin Pa Khambuangte haw, Pa Sânglunte haw, chuleh ka pite haw lawi i neu lai a pat a la a la sa hita. Zia la tu la hung la sak pen chu Pa Khambuang inle a sak kha ken le ka la ngai kha. A thu le a hing a, a ngaithâk a nuam ma ma a. Chun a siamtu ama ngei le a kipâk intin, zia ban ah chun ngaithatute'n le thagau le taksa, thagau lam hinkhua le halna ahilo ahileh phatchuamna la nei ngei ding un taksan a um a. La hi i ngaitua u ahileh, la hi nang in bangti la ngai diam? Ken chu gospel la hi i ngai hileh i lungthim a nuam a, nang in la la ngai phat leh a tângpi love song haw le la ngai tho sek e? Gospel la chau la ngai sek em? Ngai tho. Love song le châng leh ngai tho. Ahileh love song haw vel la ngai phat leh la lungthim ah bang la gêl sek e? Bangma gêl lo. Ahileh zia khan kei chun chu ti mai ka tin, kei hinkhua le ti mai tin, love song haw vel i ngai hileh bangti he i hinkhua hi thasiatna vel ahilo leh lunghelna ti haw hin ei bawm sek ti mai tin. Chun a tângpi hi thagau lam la ti mai leng Pathian ngaina la ti mai tin, zia haw vel i ngai hileh a nuam sek a. Chun gospel la sate haw hile keima'n ka pâkcha ma ma a. Chun ma hung sawn zel inla tin, Pathian na siam khat la hina hin, gospel la sa ti haw vel i minsiatna ding le hung um nuam ahilo leh thepna le hung lût zeu zeu sek in ka he. Hichun nangma'n le zia na ah hin program la chiana haw vel a maw, min bang he ti la ngai nuam lo lam haw a hung gen a um phat ahileh, zia khan la sakte haw vel le kihai mai ta leh ti haw vel lunggel a la nei kha sek em, mihem hina? Nei kha lo. Kipâk um a. Mi thugen haw vel chu ka lâk bêk bêk lo. Kipâk um a. Zia khan dan a khan le ka la gen ta, la sate haw hi kei chun pastor, reverend ti haw ahilo leh ti haw vel hi level khat in ka koi a, hile la hi ua, Pathian nasêm la hi ua, zia na ah hin mite gen haw kha, zia haw kha ngaisak ding le ahi pua. Chun Pathian nasepna ah ngai in maban la hung kalsuan zel ding hi ka doisak ahi. Chun tuzan hun ah hin kipâk a um tak zet a, i hun le a hung chaina lam ahi ta. Chun vak ti ta leng, keimau Vahui teamte hin zia gual a Friday night show â ding ah ka hung chial lai u khan bang lung la gel e, la lunggel neucha lei vak genpiak thei di aw? Mak ka sa, ka ti chu talk show haw vel hi kei ka pang kha nai pua. Vahui TVte hi a masa pen pen la hi u zia chun, ka kipâk le ka kipâk ma ma zing a. Zia gual ah talk show a pang thei ding ah i lei et tu hi ka kipâk ma ma zing a. A masa pen ahi dungzui in ka nervous ma ma zing tho a. Hilele ka kipâk ma ma zing a. Ka thiam le a kithiam bêk pua maw, a masa pen ahi dungzui le hi mai thei intin, hilele ka kipâk ma ma zing i ti chu Vahui TVte chung ah le ka kipâkna thu ka hung gen hileh. Kipâk um a. Ahileh nang gospel la sa khat la hi, chun khangthak bangzat hemte, i nauteu ahilo leh i uteu, la hung sa thak, hung kipan til til tampi um a. Ziate haw hin la vaithâk nuamna um ngei dingin ka taksang a, nang le la la hung sakna hi hung sa sawt tho la hi ta, khangthak la hung sate â dingin gen nuam la nei kha di aw? Vaithâkna thucha ti mai ti. Vaithâk thugen ti haw hi chu en i tuak lo ei le gen haksa. Hile kei ka tuak dan ah chun, kei tuak dan ah chu la sa di hilen, hapi kizil phot phot len maw. Hapi kizil phot phot len, i hapi kizil tawh i kizil lo a kikhe ma ma zing a, keima mimal tuak dan in, thiamlo le hile i kiha zil ahi ei leh a sak phat leh a nuam chuam a. I thiamsa a track haw i zui theisa, a la le i sak theisa hile leng an, i zil i sak di phat khu leh i ha zil tawh, i ha sak mun tawh, i sak mun lo kha kibang pua maw. Tu khangthakte â ding ah ka gen ut bik chu, la sa ding ah min ei guat himhim ahileh i la sak di pen chu i sufel vak hitin, kizil sawt le hin i sak hun a le sa hoi thei hitin, chulo ban leh i sak zaw phat khu leh le comment tampi hung um ding ahi maw. Kei gel dan ah chun a pha, min a hung pâkchate khu le a kam mai mai a hung pâkchat uh hi mai thei, a lunggil u le hung pâkchat uh hi mai thei, kihelo ahi. Mi hung pâkchatna haw kha le kiletsakna i lâk zing khâk ding la um a maw. Khangthakte â ding ah chun, tile hin ei le chu khangthak kihi leh le tunung a la hung sa dingte â ding ka doisak chu, min a hung pâkchat ahileh le kiletsakna la lo ding ah, min a hung pâkchat lo ah a hung gensiat ei lo leh thim a hung sak lo hun a le, zia kha, bang hem, kingaisiatna la lo a maw. I hin dan dan a khan, hapi kizil phot phot le hin i sak dan a kha, min thim hung sak hileh thim hung sa lo leh ei kha kilungawi di maw i sak a khan. I kha hileh tunung a khangthakte â ding a ka doisak bik chu, kizil tam hitin, hile min i sak zaw nung a ei comment nateu haw kha a lâk dan thim le hin, zia chu khangthakte â ding a ka doisak bik pani, point pani maw, ka hung gen thei hile phan a. A hoi khop, a hoi ma ma a, thuman tamtak lei gen piak a. Chun, tuni hun a hin, zia gual a hun man tamtak la hung pia sun, hun a khan la buainateu kha la hung gen a, school suti neilo ahiloleh zia gual a Imphal lam pek ah la hung hi haksa ma ma ding ahi. Zia gual a la hung man tamtak la hung pia, zia gual a thuman tamtak takte haw lei hung gen piak uh hi, khangthakte leh keimau Vahui teamte hin le la chung kipâk, ka kipâk tak zet u, lungdam a um khop mai a. Hichun, tuzan hun a hin la gen nuam um ding ahi. Tile hen, teamte hi eimau Vaiphei society sung a ti mai tin, Vahui TV hi zia hin media lam ah hung kilut thak pan ahi ziakin, thil dang hi a kifocus pua ti mai tin, la tawh news sau hi a kinei thei a. Zia hi, ahileh nangma'n Vahuite hi bang gual a, zia gual hi hung bawl zel un ahilo ahileh ti haw vel ah thuvaithâkna la nei nuam, la doisakna la gen nuam a um ahi chun ei va gen piak ti neucha. Tu chan a i bawl dan le a pha ma ma a, tunung a le zia sâng hoi zaw leh pha zaw la hung bawl u i kinem a, chuleh tu a kei gual ah ning khat a mi het phâk lote haw i la hung he pha u, zaw chule a hoi ma ma zing ta, la bawl pha ma ma zing tau a, tunung a le mi chu i kipâkna neu cha cha ahi, i dan a le neu cha cha ahi, i nam sung chu tam le tam bêk lo ahi ziak khan maw. Bang hem la hung sa sun sunte haw ahilo hileh talent, unique deu talent nei hung nei sun sunte haw min a het phâk bêk bêk lo hileh leng an, zia haw kha mi a het phâk ah i bawl theina kha le a pha ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun tunung a le hi haw ti gual cha cha kha no'n hapi hung focus zing in ka doi a. A ziak chu a hung kilat bêk lo, mi i haksat ziak ah kilang zo lo ti le tampi tak ki um ahi. Hi haw kha Vahuite hin hapi'n hung focus un lang, i talent unique deu deu neite haw kha mi lak ah kilang zo lote kha le hung sulang un lang, a talentteu kha mi lak ah hung puanglat theina ding uh khan maw. Zia chu hapi hung focus le chun un ti ka hung doisak e. Aw, kipâk a um a, la gen hoi ma ma a. Chun khangthakte le platform hung kipe zel intin, zia gual a hin i nam in le Vahui TV keu a chau ahi pua, eu a chiat ahi. Hi khan khat le khat kitawsot in, zia gual a hin mabante sawm zel dingin pauchapna'n le kiheto zel i tiu in, nanghaw'n le la mimal chiat un pauchapna'n le hung del zui ding uh hi ka doisak ua. Ka dot nuam chu a um sau sau bangti he, kei le thugen thiamlo ka hi ziakin ka gendok thei pua maw. Chun holimna chu zia chan chun a la hi mai intin, chun tuzan hun a ding ah hin la a chaina dingin bang la kisa leh la ti em, lei va genpiak thei di? Christian Sungkuan ti la kha hung sa ding kei, hilo, Mister T Laldintluanga in a phuak kha maw, Mizo la kha hileh le Vaiphei ah kilet pen maw, Vaiphei pau a hung sa ding kei. Christian Sungkuan, Christian Sungkuan ti la chu Saron a pat in ngaithâkna a la nei tai tiu le. Damsung hun chawmcha hin, zia hi a poimaw pen. Jesu la nei ta em? La sungkuan a dam em? Muanna la chan theina, nang le la sungkuante hukdamna lang a puilut kin in. Khristian sungkuan Lalpa chênnate chu kumkhua ling talo ding a chuai ngai puai. Sualpi a kisa in a kilei ngai puai. Kumtuang in humbit hi zing in a. Khrista hung zuan mai in thil dang a ngai pua e. Limna la hawlte chu hung bei pai kit in a, bul lak hun la bei ta, kei la hukdam hilo, ti a thaphan ni a tun ma hin. Khristian sungkuan Lalpa chênnate chu kumkhua ling talo ding a chuai ngai puai. Sualpi a kisa in a kilei ngai puai. Kumtuang in humbit hi zing in a. Pat la pan lo chun sungkuan a lim thei puai. Limna bukim hilo, go sum le sanate, bel tak chu nang ngei hi, thil dang a ngai pua e. Jesu ka insung un hung chêng in. Khristian sungkuan Lalpa chênnate chu kumkhua ling talo ding a chuai ngai puai. Suangpi a kisa in a kilei ngai puai. Kumtuang in humbit hi zing in a. Kumtuang in humbit hi zing in a. Um a, ngaithâk a nuam a. Tuni tâk hun ah hin i program hi a lawting in ka he. I pauchamateu Pathian in ei dawnhu a, buaina bangma umlo hial in i chai thei ziakin Pathian lopina i vak pia. Tuni hun ah Sharon, nangma'n le la hun man tamtak Vahui TV te le hung pia ua. Zia gual ah hin Friday night show te haw lawting tak ah i mat thei ziak un nangma chung in le lunggil tak in kipâk thu ka hung gen a. Keimau lam ah pat ah hin thilpiak bangma ka hung pe zo pua a, ti mai tin, ahinla, ka piak zo lo lai un le zia gual ah kipâk tak mai ka chialnateu le hung sukpi tin ziakin lunggil tak in ka kipâkna thu ka hung gen hintin, zia ban ah chun Vahui TV a la thiltute zosia lawi leh pai bangzat hem te'n tuni hun ah Friday night show ah la i sakteu leh i holimnateu haw hi i thagau hinkhua leh i taksau ah mang phachuam chiat leh lawkpi chiat dingin entute haw zosia ka doisakna ka hung lan a. Chun maban a le zia gual program hi a hung kinei zom zel lai inle, ei la etpiak zing uh leh ei la support zing ding un la doisaknau ka hung gen a. Chun ka genkhial uh, mipi doilo zawng ka gen khâk uh, ka sak khâk uh um ahi chun, entute, thiltute zosia la ngaidamnau ka hung don u. Tuni â dingin Friday Night Show chu zia chan chu hi tai, entute zosia la bawn un mangpha.